Capel Bwlch y Corn ydy hwn, ger pentre Peniel i'r gogledd o Gaerfyrddin. A dyma lle mae Cymdeithas y Capeli lleol yn cyfarfod. Heno mae'r siaradwr gwadd newydd gychwyn, felly da ni'n mynd i fewn i ymyrryd yn ei ddarlith o, mwyn rhoi surprise i rywun sydd yn arbennig iawn iawn. Mae ddrwg i ni ymyrryd ar ddarlith. Sut ydych chi heno i gyd? Edrych ymlaen at glywed darlith ar tu ôl yr fuwch, ie? Rwan ta nid i glywed y ddarlith a ni wedi dod yma fel mae'n digwydd, ond i anrhydeddu rhywun sy'n cael ei ddisgrifio fel cymwynaswr heb ei ail yn yr ardal yma. So chi syniad pwy dio? Eric Lloyd? Lle mae Eric? Da chi ddim yn goch i gyd, Eric? Ac yn wan. Ac yn wan. Ac yn wan. Wel, mae'n bleser gen i gyflwyno plat halen y ddaear i chi, a dipyn bach o chocolates, a diolch i chi am yr holl waith arbennig da chi'n neud yn y gymuned yma. Yr rheswm dwi wedi enwebu Eric yw, mae wedi bod yn gymunaswr ac yn helpu mi. Yn ystod y blynyddoedd diwethaf mae fi'n byw wrth fy hun, chmod, a mae'n wastod yn barod i helpu fi, mae'n torri'r lawnt i fi, mae'n eithaf siopa i fi, a mae'n hôl fi yn y car os fi eisiau mynd rhywle arna i, a mae'n neud pob peth sy'n eisiau, mae'n dod i pethach yn yr ardd i fi, a hefyd mae'n tynnu'n o'r ardd, ac yn tocio'r llwyno i fi hefyd. Fel person, mae'n rhoi pobl eraill gyntaf. Mae'n anghofio amdano'i hunan ac ym mhob maes. A wedyn mae yma'n aelod ac wedi cael ei godi'n ddiacon ac mae o'n barod i wneud popeth. Yn y gegin, allan, yn y fynwant, peintio, clau, bob dim. Mae'n berson arbennig iawn. A dyna'r prif reswm bod o'n rhoi pobl eraill gyntaf. O'ch chi'n gweld, wrth bod chi'n dod yma heno, y cloddiau i gyd yn daclus. Mae'n torri'r cloddiau i gyd a'r cyfan i gyd yn cael ei gadw'n daclus, dim chwyn y tyfu o ddiamgylch yma, glynhau'r llwybrau a neu beth bynnag sy'n eisiau neud yn y capel. Byddwch chi'n cael person fel Eric wedyn sydd yn barod i wneud y math yna o waith. Mae o'n arwain pobl eraill wrth gwrs, a mae o wedi cael ei arwain. A mae'r cyfan mor naturiol. A dyna'r math o gymdeithas ydy hi. Sim na yn geirfa, Eric. Os dych chi'n gofyn rhywbeth fe, o ddau na nawr. A Eric gyda pwy sy'n eisiau help. Nawr teip, Eric. Pam da chi'n gwneud yr holl waith da yma te? Wel, fi'n hoffi helpu bobl a rwy'n moyn rhywbeth i wneud. Os gallai i wneud, ddim yn gallu gwneud popeth. Rwy'n moyn rhywbeth i wneud, fi bobl yn helpu os gallai. Allwch chi helpu rwy'n helpwch os ddim eisiau chi wneud drwg i neb os e. Ond fi'n barod i helpu os bydd eisiau. Yn ôl i mateb o heno, oedd o ddim yn ymddangos fel bod o'n meddwl i fod o'n heiddio. Na, dyna'r peth arall. Dydy o ddim yn gweld gwerth yn yr hyn mae o'n ei wneud. Mae o jyst yn ei wneud yn dyfa. Nath o ffafr efo fi wrthos dwytha ac chi'n bod oedd yn gweld ei byd yno. Halen y ddaear? Yn bendant halen y ddaear, halen môn. A dwi yn gweud bod yw yn halen y ddaear i bawb sydd yn yr ardal ac i fi a hefyd. O, definitely, hwdi, mae ie. Fi wedi cael bach o surprise a fi'n diolchgar bod nhw wedi meddwl bod fi'n deilwng o'r blat, ond fi wedi cael bach o sioc.